maimbau pulo, lah bajapuik pulo ka Bank BRI tu nah. Ah, baa itu dek, dek banyak bana dapek dek eh. Yo, joleh dek Oca atau Ricky. Sabalum Oca ko, eh. Iyo. Sabalumnyo awak joleh mode ko, Tek. Nyo bantuan ko dari pusat tu, Tek. Lah ado namo, kito tingga mambagian. Kito dapek boko panggilan nan cako tu. Iyo, iyo. Kan awak tarimo dari pos. Di situ kito bisa mancoliaknyo, ko si anu, si anu, kito tingga bagian. Awak agiahan ka urang tu. Tapi, Tek, ndak lo salah. Di PKH ado namonyo beko. Tapi ko nan agak payah dek awak, Tek. Masyarakat awak kadang-kadang menganggap bantuan ko taruih, indak. Kalau di PKH ado kriterianyo, yo, Bu Oca. Ado kriteria. Kalau di BPNT namonyo, Tek, kalau di awak kan iyo itu, kok dapek baganti. Jadi, awak coliak bantuan tu memang iyo model itu. Nyo iyo PKH iyo, boreh iyo. Ha, jadi, di awak, di nagori, kito cubo coliak. Kito cuman manyarankan, kadang-kadang beko kito putu lo sapihak, ndak lamo doh, Tek, kami lo diserang dek masyarakat. Kito cuma manyarankan, kalau memang lah mampu rasonyo, kok dapek mundur, rancak. Tapi kok indak, yo, kan itu nan kito minta kesadaran, supayo nan ndak mandapek kecek Etek tu ka mandapek pulo. Sebab jumlah bantuan tu terbatas. Jumlah bantuan terbatas, sementara masyarakat kito banyak. Iya, iya, iya. Namonyo peran dan fungsi perangkat nagori, yo, sabateh. Ah, itu, mungkin itu perlu kito jelaskan. Sampai di ma peran nagori, contoh, madenakan beko kojo di nagori, atau Pak Wali, atau Pak Sek nan lain, sampai atau Pak Jorong, eh. Pak Jorong, peran nagori. Kini peran nagori tu, Tek, masalah bantuan. Pertamo, ado namonyo sabalum bantuan tu, ado namonyo verifikasi validasi namo. Diverifikasi, dicoliak urang ko, ko data dapek bantuan, lai masih layaknyo, atau lai masih ado jo di nagori. Kan ado warga awak tu dinilai, pindah. Dinilai, eh. Iyo, dinilai. Berarti turun namo tu. Nah, turun namo beko, Tek, Pak Wali, nyo surek beko tu, Tek. Tapi itulah bahaso kiro-kiro. Iko data warga Pak Wali, lai masih ado nyo di nagori. Lai masih iduiknyo tu contoh, Tek. Jadi nan kito verifikasi cako tu, itulah tugas wali nagori. Contoh, madenakan. Urang ko memang lah pindah. Itu kecek pindah. Jan beko kadang-kadang kan mode ko, Tek, potang ko nan heboh kan itu. Urang ko ndak siko lai, urang ko lah mati, barek ado jo. Iyo. Iyo. Ha, itulah salah satu tugas kami di nagori. Setelah data ko diturun, urang ko mati, kito laporkan. Urang ko pindah, kito laporkan. Ah, nan agak bedo, urang ko mampu. Nyo kito kan lah kito anggap mampu. Kito tetap beko secara manusiawi kito sampai. Tek, mode nan cako lah. Graduasi mandiri cako. Kok bisa babagi lah jo kawan. Iyo, iyo, iyo. Sabab mode iko, kalau kadang-kadang beko. Manyimpan jo urang tu sakali. Nah, jadi kadang-kadang beko kami nagori tu labiah Pak Jorong. Ko ibo, Wak. Iyo. Nah, kadang-kadang beko lah salah, Pak Jorong lah salah iko, padahal ndak sampai di situ. Iyo, iyo. Mangaluan ko ndak mudah lo. Atu kadangnyo. Jadi di situ, tunggu dulu, Tek. Di situlah nagori ko sabananyo. Pertamo, nan kami verifikasi cako tu, nan pindah. Sudah itu nan maningga. Pindah, tapi kan ado juo mode potang tu, ah. Si anu tu lah maningga. Kalua jo. Setelah kito usulkan, ah, sudah kalua lai. Tapi memang bansuan-bansuan cako, Tek. Samo jo kito masuak. Iyo, iyo. Masuak ko ado nan badahulu bakudian. Iyo, iyo. Mode tu pulo kito usulkan lah, kito usulkan, kito sampai mangusulkannyo, Mak. Ndak lo kito, oh, urang ko lah mati, kito, oh, datanyo bisuak ndak kalua, ndak amuah. Iyo, iyo. Kito laporkan. Banyak lo prosesnyo. Laporkan sudah meninggalnyo, kemudian akte kematiannyo bagai kito laporkan. Tu urang pindah. Kadang-kadang bekonyo bisuak tu kalua, tapi kito berkala, kito itu nan kito laporkan. Iyo, iyo, iyo. Sudah itu beko ado contohnyo kuota, tapi ko cako carito cako, Mak. Bantuan ko tabateh. Iyo. Bantuan ko 10 nyo. Warga kito 30. Kan itu. Jadi kadang-kadang mode bantuan ko, Mak. Bantuan ko kuota kito ditambah, jatah kito. Itu nan bisa kito, di situlah usulan kito cako masuak. Iyo, iyo, nan cadangan, nan kito usulkan cako, iyo, iyo. Contoh kini ko. Kuota kito 10, jatah kito 10. Iyo, iyo. Jadi, di ma beko, kalau lai batambah sacaro pusat, oh, mananti sajo ko, Mak. Iyo, iyo, iyo. Dari kementerian tu. Jadi, kito nagori ko mananti dari pusat ajo, nyo. Pusat cako. Iyo, oh, iyo, iyo. Jatah apak ditambah agak duo lai. Itu contoh, ado pengusulan cako lah. Kito sampai mengusul, Mak. Tek, jadilah kito usulkan, ma nan labiah dokek di situ, di ranking ko urang nampaknyo. Jadi dah, ndak bisa manunjuak iduang urang nagori, kato. Oh, ko mandapek, nyak mandapek, ndak amuah deh. Kalau dulu mungkin etek nan sampai tu dulu, zaman-zaman dulu. Mungkin sangkek-sangkek. Kini zaman lah canggih. Zaman Firaun. Baitu. Iyo, tu kadang nyo ki bagai, eh. Ko OCHA ko tu ado Dewi namo TKSK cak lain. Lah ndak kalua beko bantuan bareh, eh, ndak kalua PKH. Tu rumah Dewi dia lah bantuak tu dah lah lanyah laman bagai jo OCHA bagai. Samo. Kadang Dewi dia bagai lah adu-adu jo OCHA bagai tu. Dewi Logat Dama deh. Iyo, tu ado nan di TKSK. Iyo, agak kamik nampak tu kan, eh. Ah, tu ah. Wan yo bona agak nyolang mato Wan, eh. Baa, jadi baa, ndak, kibawa lah mamak ki pulang bako ki. Iyo. Mamak ko itu ye. Di rumahnyo bako tagak lah, dia pulangnyo agak sabanta tu, bakonyo etek ang lah maimbau pulang tu lo nyo. Itu. Jadi, mariko lah, Tek. Masalah bantuan ko, yo, dek kami. Kalau kami inginkan, cako kami sampaian. Kok dapek sado warga awak, kok dapek. Iyo. Berarti bakandak ki bansuak warga awak sado kah? Iyo, baa leh. Kalau keadaannyo kan cako caliak ekonomi awak ko pe samo. Saboleh do boleh. Saboleh do boleh. Ah, tapi kok dapek awak, kan itu. Kok dapek dek kami sabana pemerintah nagori ko, dapek bantuan nan iyo patuik, ndak sado, ndak miskin kecek etek cako, etek cako, inyo miskin awak ndak itu doh. Iyo, iyo. Nan memang kena kecek etek cako, awak samo iduik awak jo urang tu. Banyak kriteria penilaian, jadi urang nan patuik ko iyo mandapek awak. Tapi kan alun. Nah, jadi kecek etek cako kan ado. Nyo baranti dapek boreh ko. Hanyo ado cek lai, Tek. Ado namonyo, selain kito cako disampaian dek Bocah graduasi mandiri, ado namonyo, Tek, potang ko tajadi, nyo bantuan ko diputus sacaro sepihak dek pemerintah pusat. Karena nyo yang magiah bantuan. Bisa pulo, Wan. Inyo nan magiah bantuan tu nyo berhak mamutus. Iyo, iyo, ndak urang nagori dah. Kecek, ndak. Kami pun di nagori, sabalun dapek jawaban pasti, sabalun surek resmi turun tu, kami batanyo-tanyo di Bocah bagai. Iyo. Urang ko baru dapek baranti ajo, yo nak dicari, yo pak jorong. Iyo, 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 iyo. Hilang ajo namo, eh. Ternyata ado aturan baru kini, Tek. Di situ tu, yang dapek bantuan ko memang lah bansuan-bansuan pemerintah tu nyo caliak. Pertamo, kalau ado dalam sa-KK tu lulus PNS. Atau anak kan, kanak-kanak awak kan banyak tes-tes polisi tu, ado nan lulus. Iyo, iyo, iyo. Jadi, inyo lah terdeteksi, inyo lah mampu. Iyo, iyo. Karena salah satu dalam keluarga ko lulus PNS. Iyo, iyo, lulus TNI Polri. Kini kan kito lah online. Online. Online, eh. Itu nan kaduo, Tek. Ado pulo anak ko atau salah satu dalam KK ko, nyo manarimo gaji di RT UMP atau UMR. UMR, lai jaleh tu. UMR. Oh iyo, kalau pegawai ko kamari ko, urang-urang karajo pemerintah atau karajo-karajo swasta tu, upah payah Honda. Oh, baitu. Jadi anaknyo ko lah karajo. Contoh, upah paling Honda ko 2.500.000. Iyo. Kiro anak ko bakarajo, kok di ma-di ma karajo lah 2.600.000. Iyo, iyo. Yang namonyo kito karajo di pemerintah atau karajo di, di PT, yo? Di PT-PT kan tadata itu. Ah, itu. Iyo, iyo. Ado lo. Secara otomatis, bekonyo kalua awak. Jadi itu bantuan mak. Walaupun kito di nagori lah kito sarankan itu, tapi lamo lambek wak yakin itu akan topik sasaran. Kalau kito cari topik sasaran 100%, iyo. Indak, iyo, iyo, batua. Iyo. Apo cek lain akan? Dia akan dek karajo di kantor wali, takana lah dek amak, ah. Tantu iyo laporan muah agaknyo dek lika-liku masalah bantuan ke. Ah, fenomena namo. Di nagori kito, masalah-masalah nan ado di nagori ko tentang bantuan ko, ah, dek nakan nan tarasonyo. Dek urang kantor wali lah namo. Iyo, iyo tu. Lah konyang. Iyo, iyo. Kito tetap manyampaikan ka masyarakat model itu. Kito sampaikan secara elok. Tapi beko kadang-kadang, iyo namo awak manusia, mak. Tetap juo. Iyo. Tetap juo tahu. Iyo, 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 iyo. Tapi kewajiban kito pemerintah nagori magiah. Iyo, iyo, iyo. Batua, batua. Proses ko alur. Iyo, iyo, iyo. Kan mamuai awak masyarakat ko 100% ndak mungkin, eh. Kito manusia. Berarti wak pakai pepatah wak susu, eh, kok rimau nah di dalam tu kambiang juo kalua. Tu je tu. Rimau juo kalua. Rimau juo kalua. Rimau juo nak kalua. Oh, ah, lewan. Iyo. Takona-kona aku dia. Iyo, itu, ah. Yo, nan cako tu, iyo, aa sajo. Oh, nan lah basobok di masyarakat ko lah. Upek Puji namo, eh. Kawan-kawan jago kan itu ado nan sampai lonyang rumah dia. Memang iyo. Tapi wak tetap cubo jelaskan. Iya, iya, iya. Kalau dek kami, Mak, secara nagori, kan dek ambo tu tetap sobok ambo dak dapek bantuan, pokoknyo masyarakat ni silakan datang ka kantor ambo, ndak bisa jawab kini ko baa dek ndak dapek bantuan. Iya, iya. Kito pastikan dulu di kantor wali nagori, datanglah ka kantor. Iya, iya. Bawa KK. Tapi cakok wak cek PPKM. Iya, iya. Tapi di siko, Mak, lai memenuhi kriteria. Iya, iya, iya. Yang badoa kito jadi urang miskin tu, iya, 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 iya. Sampaikan. Kecek sita tu kan itu. Jadi ingin bocor awak sini. Nah. Iya, iya. Iya, banyak apo nah kan. Jadi, kito masyarakat apo kan namo tu, eh. Banyak mangecek di lapau agaknyo. Jadi, ndak bajaleh-jaleh, tanyolah langsuang ka kantor wali, kan jaleh. Ha, kito mau upek-upek di lapau. Bagujiang awak. Basalah aja Pak Jorong, eh. Iyo, ha, basalah aja Pak Wali. Alah, Dewan. Ha. Nyak, ambo ka tanyo dulu ka Uca, jan Wali tanyo. Tanyolah. Oh. Katiko lai ado, kan? Iyo, tiko Uca lai siko, kan. Oh, alo, namo bahaso anak kini fenomena. Ndak fenomena alam doh, kan? Iyo. Oh, fenomena di PKH ke, sudah itu yo Uca Jolen pulo. Oh, lah bara nan masuak anggota PKH urang kampuang awak ke, lai ado jo peluang dah awak, Iwan, nah, itu. Nah, tu sudah tu. Kito jawab ciek-ciek dulu tu, Tek Sita. Lupo, Tek, bako. Ai, ndak baliak ka lupo deh, Mak Tapai. Oh, nan patuik ndak patuik jako, eh. Oh, patuik ndak patuik. Oh. Kadang-kadang je mamak lupo juo, kan. Ya, kadang Wan babuek-buek, eh, tantu manayo. Minum, minum lah teh, Wan. Jawab, baca. Fenomena, eh, kan itu. Iyo, ha. Baca ko ni, Sita? Iyo, fenomena nan dihadapi tu dek pendamping PKH, ke? Cako kan dek urang kantor wali, ya, kini dek pendamping PKH. Iyo. Kalau fenomena itu, katek Sita jo Mak Tapa tanyo, jalai leh. Cukup lah. Cukup, lepok lah konyang rasonyo. Baliak ka indak dek Mak Tapa. Di katiko batambah anggota, yang ndak mandapek ko, sia ni serbu deh. Mamokak pulo. Tu pendamping cari deh. Iyo, iyo, iyo. Awak ba nak masuak, Ca. Awak, etek ba nak masuak. Padahal awak lah mausul. Padahal awak lah mausul. Lah lamo inyo. Kadang nan bedo, itu sanak Oca tu dapek ah. Padahal awak ndak tahu bagai ko sanak ko dapek deh kan. Ndak basiagak fenomena tu. Upek puji tu koma-koma kito ko poi. Iyo, iyo. Jadi untuk nagori kito, Bocah, bara urang anggota PKH sanagori awak? Iyo. Lebih kurang, lebih kurang, lebih kurang, eh. Kalau di PKH ko kan banyak komponennyo, eh. Iyo. Komponen. Iyo, lalu pokok komponen, eh. Komponen. Kalau kasodonyo ko, panarimo PKH di nagori awak, Mak Tapa, itu sebanyak 271. Keluarga. Dalam, iyo, keluarga. Dalam 271 tu, ado komponennyo beko. Komponen yang pertamo, pendidikan. Keluarga yang punyo anak yang sekolah. Kriterianyo, iyo, kriterianyo. Yang kaduo, kesehatan. Yang punyo balita samo ibu hamil. Yang katigo, kesejahteraan sosial. Kesejahteraan sosial ko model kito bahas cako, urang-urang disabilitas. Iyo, iyo, iyo. Itu yang masuk kriterianyo. Ha, kasodo kriteria ko babeda jumlah bantuannyo, Tek Sita, Mak Tapa. Babeda pulo pitinyo, bitu. Kalau SD beda pulo pitinyo. Kalau SMP beda pulo. 200 bara cako? Jalai disabuik kini leh. Beko tambah cemburu, beko Mak Tapa deh lah. 227, bara cako? Sabuik juo lah. Jumlah sanagori. 271. 271. Wah, iyo banyak, eh. Banyak, tapi kan, 271 KK. KK. Nan ka 72. Kok lain? Iyo, kalau ado nan 72 nak kan. Ha. Kok lain, Mak Tapa, eh? Bisuak kami antaan KK, bikin sakali. Bikin lalu di kantua. Apo takana ka ibu PKH? Tu Mak Tapa. PKH ko kan yo program, nampaknyo yo program nan luar biaso lah. Idola. Idola bahaso kami kini, eh. Iyo, di mana tagak urang masuak di negara gitu ke mungkin, eh. Iyo. Ndak di negara iyo ajo dah. Jadi sabananyo, harapan kito katiko satu keluarga tu mandapek program PKH, tentu kito, pemerintah ko berharap kepado keluarga itu kan. Sih sabananyo. Jan sio-sio pemerintah. Jan sio-sio sajo. Iyo, iyo, cek limo piti tu, eh. Iyo. Kalau kito mangecek harapan, bak kecek namonyo program Keluarga Harapan. Ka keluarga tu yo bona batitip harapan pemerintah. Contohnyo, memutus mata rantai kemiskinan. Contohnyo, keluarga ko miskin, ni, Pak, Mak Tapa. Biaso kalau miskin kan baronti sekolah, dek ndak tabiaya. Iyo, iyo. Dek ado bantuan PKH ko, tatolong lah. Lanjutlah anak sekolah. Lanjutlah anak ka sekolah. Ha, bitu. Ado harapan yang dititip dek pemerintah. Ado juo apo bagai. Dah, anak si anu, bukannya dapek PKH. Iyo. Tapi anak tu maleh-maleh sekolah. Iyo. Oh, tu baa tu, Bos, ya? Pamaleh anak sekolah. Lah diagiah bantuan, lah diagiah bantuan. Maleh jo pai sekolah. Itu bana tu korojo bocah nyo, Pak Tapa. Baimbau amak tu. Iyo. Bagiah bimbingan. Banasihati. Banasihati amak. Bagiah pelajaran katiko kami basobok dek Pak Tapa. Iyo, iyo, iyo. Itu pulo, kadang ibu pendamping pai ka sekolah. Baculik, baa absen nak sekolah ko. Iyo, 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 lai pai sekolah anak ko. Iyo, harus jak itu. Iyo. Jadi, harapan kito sabananyo, Mak, kok dapek kito mode cako lah dibantu anak kito sekolah lah dapek, kok dapek iyo rajin pulo awak ndak. Tu bagai mode urang tuo kan itu, kok dapek iyo giat pulo awak. Iyo. Iyo yang namonyo harapannyo Bu Ocha cako, harapannyo awak tabantu, harapannyo ekonomi awak ko maningkek, taputu mato kan itu dah. Iyo, iyo. Samo. Bagiat pulo awak. Samo je apo mah. Oh, lah, itu kan lah ikan nan diunjuak dek pemerintah namo. Baraka pulo awak nak batambah ikan itu sabana mah. Iyo. Atu apo ciek lai yo, Ca? Tiko Ca lai ado kan? Oh, iyo, etek dek bakawan jo Dewi TKSK deh. Iyo. Kadang urang lah mangadu ka inyo. Tu ado anak di jorong ka kanduang tu nah. Iyo. Nak sapatu lah kuyak-kuyak. Tas lah redak-redak. Nan ko jaik baju ko lah batanggaran baitu. Iyo, iyo. Anyo dapek PKH. Oh, baa namo ka, kadang sekolah Senin Kamih pulo. Iyo, nak jak ayam batalua. Jak ayam gadih batalua. Tu ka bagiah juo urang nan itu bantuan itu. Iyo, Pak. Bisa ibu mambarontian ajo, tuka ka kami, betul. Tuka ka Pak Tapa. Agiah ka kami. Kok bisa tuka, kito tuka malam ka Pak Tapa. Iyo, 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 ndak bisa. Tapi kan ndak bisa. Ndak bisa. Iyo kali Dewi basobok mangecek jak itunyo Tek Sita. Alah bacoliak pulo, lah balapor Dewi. Iko pendamping, anaknyo mandapek PKH. Tapi kondisi anaknyo mode iko. Iyo, iyo. Lah datang ibu pendamping ka rumah. Iyo baa leh, yang namo anak-anak kini ko lah banyak pangaruhnyo. Iyo, iyo, iyo. Itu nan ditangguangnyo, Mak Tapa, yo. Ndak. Di siko lah peran orang tuo peran orang tuo. Jadi, kito sabananyo maagiah nasihat, Mak Tapa. Iyo, iyo. Mode itu, kalau resikonya kito lah dibantu dek pemerintah. Iyo, iyo. Seharusnyo kito sadar pulo kito. Sadar kito, kito manfaatkan seelok-eloknyo. Wak makan ni caliak juo, ado urang nan ndak dibantu, kito lah dibantu. Jadi, kok dapek kito dibantu ko memang iyo kito pagunoan elok-elok. Yo, kadang masyarakat awak ke lah diagiah piti, diagiah pulo nasihat. Bangih pulo ka awak nampak ah. Mano ndak namuah diaja. Itu nan urang sayang disangko jojok deh. Itu dah, Tuan. Iyo. Tak kalopeh gitu dah itu deh, Mak Tapa. Ndak, oh, mereka lah, Mak Tapa. Oh, ko dek ari lah larut juo. Iyo. Oh, dek kami pokoknyo ka pulang lah. Iyo, iyo. Mode dek Mak Tapa cako kan ado mungkin nan tatanyo, atau ado dibuek acara laboran nan graduasi cako, kok paralu laboran. Alah, lah bisa dietong atau bawakil. Iyo. Dari nan 271 cako ado nan maundur diri. Iyo. Maundur diri deh. Lah kan tak kalua nyo. Lah sadar. Lah ado atau baa, betul. Ya itu dah yo raso nak awak agiah, namo kan awak agiah topok tangan, apresiasi yo. Kalau tibo di awak, dari nagori. Ha, kalau awak, yo anak awak anam ado tiok itu deh. Iyo. Oh, sajak Ocha manjadi pendamping lah di nagori gitu. Sajak tahun 2013. Dari 2013. Kalau Ibu Ocha malah 2013. 2018. PKH yang ado 2013. Bu Ocha mulainyo 2018. 2013 Bu Ocha SMP. Ah, SMP sekolah baru Bu Ocha, Mak Tapa. Oke. Tu lah, lah baulang-ulang pulo baliak. Ha, jadi? Alah sabanyak 18 yang alah kalua, Mak Tapa. Ha, datangnyo ka Ocha, Ca, uni yo ka kalua dari PKH. Ha, bitu nyo ni, Pak Tapa. Iyo, iyo. Datangnyo ka Ica pas pertemuan, kami kan pertemuan tiap bulan. Ha, lah raso lah bisa uni graduasi kan. Umumnyo itu baa nyo urang-urang nan mintak graduasi tu? Apokah inyo lah kayo kah atau lah mampu lah, lah mampu. Atau ado anaknyo lulus sebagai di Ado. Ado. PNS, ado, eh? Pertamo dek Mak Tapa. Punyo usaho nyo. Contoh lai tahu Mak Tapa, sawah lenggek yang di Sikabu tu ah. Eh, tampek kito bali apo patang? Baso Malaysia patang. Iya, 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 iya. Itunyo PKH dulu, Mak Tapa. Iya, iya. 2013 nyo dulu masuknyo. Simena, Rosmena. Ah, iyo, Simena. Lah mampunyo. Ah, lah mampunyo lamak kan? Miso situ. Sebelum-sebelumnyo lu Kadok wan kio. Ndak tahu etek deh. Ndak, ko Mak Tapa ko gak, wah, tantu pulo deh, kadok wan kio. Lai je etek. Lai je etek. Ah, lonjak itu dulu usaho deh, Mak Tapa. Baru ka marintis baru, eh. Ah, jalan 3 bulan, 4 bulan lah. Ah, datang lah inyo ka Ica. Iyo, iyo. Dek usaho ko lah lancar. Usaho ko lah lancar lah, terpenuhi lah, taboli boreh. Lah lobih boreh kami tu. Datang lah inyo, Uni yo ka kalua, Ca. Eh, kalua Uni tu, tu takajuik lah, Ca, dek Mak Tapa, usaho baru, baru kan. Iyo, iyo. Iyo, Ca, lah bisa rasonyo mapan anak-anak. Iyo, iyo. Iyo, agak tasirok jo darah sini, eh. Iyo, iyo. Iyo, jarang-jarang wan aja tu. Oh, iyo, jarang. Manumbuahan raso pengen kalua tu, Mak Tapa, payah. Bahkan yang masuak nan banyak kan itu. Untuk kalua tu payah. Tapi sejauh iko lah sebanyak itu. Iyo, iyo. Siapo nan Kalau di tampek lain, mukasuik tu di jorong lain tu kan. Lah, ado tiok jorong. Ado. Kalau boleh sanagori. Iyo, sanagori. Oh, berarti lah ado tiok jorong nan graduasi. Ado. Nan siapo? Nan di Bukik Konduang, Lukuk Damar, nan namo tu? Nan tetangga jo si Dewi tu, ah. Lah rancak rumah kini, manggaleh yo picalnyo dulu. Ni Yeti, oh, Pak Yeti, Ni Irfah Yeti tu. Oh, Ni Irfah Yeti. Iyo, iyo, iyo. Graduasi pulo di PKH. Iyo, iyo. Nyo lah nampak ubi. Iyo, iyo. Ubi nan di apo tu nah dulu, ah. Manggaleh ubinyo dulu. Mulai dari situ merintis, ah. Lah kalua pulo. Kalau dicolek-colek prestasinyo KPM ko lai indak untuk manarimo ajo lai tu kan. Iyo, alhamdulillah. Kan itu dek kito nan porlu. Jadi, dari nan 18 tu lah ado tuka, tah, tanyo tah. Kan itu sabanta ka babisiak. Wan lah nampak, weh, Ita mangecek tu, Wan lah, apo pulo. Tuka nan Mak Tapa tanyo. Nan 18 deh. Dari nan 18 tu tukanyo dari nan awak usul baru-baru. Oh, lah batuka deh. Berarti ado lah 18 pulo. Tak bisa pulo kito atau nagori nan mausul, nan mangganti 18, 18 deh, Mak Tapa. Iyo, iyo, iyo. Sistem cako, eh. Kito kan dari lah online sodonyo. Bagus, manih dah nak. Kan dah itu lah, Wan. Ah, tu baliak kito baliak, eh. Oh, iyo, buko kok lamo pulo pulang. Ado pulo nan takana dek etek ki. Oh, Ca. Oh, kan ko dek lah, yo nan pokok bulan kini ke agak banyak, Iwan ni. Kodok. Kodok. Kadang lah padiah bagai mato kami mancaliak tu, dek nak dapek cako. Iyo. Dek tu dak padiah mato ati bagai. Urang mandapek, awak nak mandapek tu. Ati bagai amuak tu. Jadi, oh, ado nan ka ditanyo teki. Oh, ado tantangan dalam mandistribusian bantuan deh. Oh, boko umpamo kalua namo Sita, boko eh. Lah ka pai Sita kio. Kiro ndak sasuai nik, rinyak lah arok betu ah. Di situlah bagai tantangannyo etek cako eh. Kadang-kadang karano di panggilan cako, Mak. Di surek cako. Panggilan surek cako tu ado nan ndak pakai nik. Namo urang awak ko kan banyak nan samo. Iyo, iyo, iyo. Contoh di situ, ah, si Anton, si Anton tu ciek jorong tu ado nan balimo. Oh, iyo, iyo. Kadang-kadang beko ndak nampak dek jorong. Kadang-kadang beko ndak lo awak ndak mancari salah-salah doh, Mak. Kadang-kadang memang beko tantangannyo tu surek undangan ko lambek kito tarimo. Nyo ka dibagian bisuak. Nyo ka dibagian bisuak. Iyo, iyo, iyo. Kito agian, jadi ndak kito ndak lupo dek, ah, ko nan sia, dek Pak Jorong mungkin, ah, mungkin si Aneng. Iyo, iyo. Lah sanamo. Kiro lah dijapuik ndak inyo. Tibo di pos. Iyo, iyo. Kiro di situ ado nik. Iyo, iyo, iyo. Ndak sasuai, iko nan sabana tantangan. Iyo, kadang-kadang Pak Jorong lah ibo. Iyo, iyo, iyo. Pak Jorong kan mantang-mantang undangan tu lai babisi minyak. Di ma lo? Ado lah, iyo, ibo. Wan lah, dek Wan tanyo jo. Eh, ndak nampak dek ambo Pak Jorong dari di mudik. Nak jadi jorong, Wan. Tu baliak di bagiannyo kan. Nak jadi jorong, Wan. Ya, sakik gitu kan maju. Yo ko dek kamanakan di kantor wali bagai nak jadi jorong. Jadi sabananyo masalah mambagian undangan tu kan sabana tu salah satu kojo. Iya, iya. Sabana kan kerjasama gitu. Iya, iya. Istilahnya kerjasama kita saling bantu. Iya, iya, betul. Contoh beko ado bantuan untuk masyarakat kito. Ya. Nah, kito abang ini. Tapi beko kadang-kadang yo di situ, di barcode undangan ko ndak ado banik. Nah, kadang-kadang beko situ nan ibo dek jorong, ba dek ibo. Nah, inyo lapor, den lapor nik jauah-jauah ka kantor pos kiro ndak den, baa lo jorong. Iya, iya. Karena ibo awak dek jorong, tapi kito sampaikan, memang sebelum kito bagi, kalau ragu raso, jan diagiah dulu. Iya, iya, iya. Kito caliak bana dalu niknyo, nama urang. Iya, iya, iya. Nah, kan itu. Ah, tu ki cek lai, eh. Kok dari kito samo je. Iko, si Dewi TKSK kan nyo potang kan mambagian bareh pulo, eh. Oh, Baa namo ko, tolong kijalehkan ke baa caro maambiak bantuan ko, nyo mangecek kadang jaringan dak amuah. Nyo baaplikasi nyo. Bafoto-foto Basakik pulo, betul. Iyo, basakik pulo. Kadang si Dewi dia lah nyanyak pulo dia rundiang urang tu ah. Tibo jak pagi cako lah, ko lah pukul 10 hari alun juo deh. Aki jaleh, cek baa pulo itu. Lamo. Itulah, mungkin nan kini ko, secara teknologi lah maju, Wak. Ha, kini ko kan kalau dulu ambiak boreh, agiah fotokopi KTP, selesai. Iyo. Ha, kini ko indak, pakai fotokopi, pakai aplikasi, pakai HP. Iyo. Pakai aplikasi. Kadang-kadang beko jaringan. Iya, iya. Kadang-kadang di situ kito sampaikan ka masyarakat, tolong kito basaba. Kami entah nak copek, mode ka Bu Dewi tu kalau sampaian. Iyo. Bu Dewi, tapaso Bu Dewi basaba-saba leh. Nan namonyo masyarakat kadang-kadang ko lah antrinyo sodonyo, nyo tagak copek sodo. Iyo. Sementaro ko jaringan. Iya, iya. Jadi awak sabana kok dapek awak bagian sakali jaleh tu, Iya, iya, Mak, eh. Iya, iya. Tapi kan dek ado aturan, kito cako manjalan aturan. Iya. Pakai ko partamo, dipoto, pakai KTP, iyo harus masuk ciek-ciek dulu. Iyo, kadang. Jadi, harapan kito, harapan kito sabana mode iko, Mak. Ka masyarakat maklum lo tantang itu, eh. Iya. Mode beko ibo, mode Bu Dewi, mode Bu Ocha, mode kawan-kawan tu beko kadang-kadang beko lah kanai bongi ajo. Iya, iya, iya. Tapi, jadi, apo nak upek sajo. Mungkin, anu tu? Mungkin kini dapek upek, tapi mudah-mudahan ko lah yang awak dapek kini ko kojo awak baa. Iya, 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 iya. Yalah, kecek ka Bu Dewi tu, iyo kojo ibunyo. Kalau ndak tolok, kojo ibu cailah kojo. Iya, iya. Ya, baitulah, nakan, eh, jo Bu Ocha dari PKH namo. Jadi, lah sapanjang carito kito sabanta ko, ta, eh. Iyo. Tantu kito ambiak lah kesimpulannyo dulu. Untuak ka muko, eh. Kiro-kiro harapan dari pemerintah nagori jo pendamping PKH untuak ka muko, tentang persoalan-persoalan bantuan di nagori awak ko, eh. Kiro-kiro baa harapan kito ka muko, ndah. Untuak, kan dek banyak masalah, eh. Mode iko lah, Mak, eh. Kalau dek ambo, kalau masalah bantuan ko, harapan ambo sabananyo mode iko ajo. Masyarakat, silakan tanyo ka kantua. Atau beko ka petugas-petugas tu lah. Ragu raso, langsuang ka kantua. Kalau lah maota kito di pajak, beko kadang-kadang di pajak ko banyak namo. Kadang-kadang kawan mangek-angek ajo, den dapek. Kadang-kadang kawan ko mandapek, sato lo mangek-angek. Iya, iya, iya. Jadi kalau ado masalah bantuan ko, Mak, langsuang, ado nan ragu, langsuang. Iya, iya. Kito coliak, kan dah cako. Ka tanyolah ka kantua wali. Kan datang ka kantua wali ndak jauah. Iya, iya, iya. Tanyo baa alur bantuan. Iya, iya. Ka sia batanyo di kantua wali? Iyo, ka kantua wali tu ado bisa awak batanyo di muko tu di kantua wali, beko ado namonyo operator tu ado Bu Ica. Atau beko ado ka kasi yang bersangkutan ado Pak Riki. Iya, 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 iya. Silakan tanyo, baa alur bantuan. Iya, iya, iya. Kito mode iko nyo, Mak. Kito bausaho manjolen. Kemudian harapan kito sabana ka masyarakat, silakan kito mausulkan, tapi iyo mode cako, Mak, ndak mausulkan ko ndak mode mambaliak talapak tangan. Iyo. Iyo basaba. Iya, iya, iya. Iyo ko bukti, Mak, bisa Mak tanyo, eh. Oh, ado beberapa masyarakat ko nan lah sekian nyo mau, memang lah kalua nyo. Nah, tu awak sampaikan, kalau lai saba awak lai apo, lamo jo lambek. Lamo jo lambek, tapi iyo masuk kriteria cako. Iya, betul. Contoh cako, awak lah punyo anak beko gajinyo lah di ateh UMP cako. Nyo korejo masuk memang ndak bisa. Iya, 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 iya. Atau beko mungkin nyo secara usaho lah mampu, lah mapan. Masuk kito sampaikan ajo mun itu ndak bisa. Iya. Tapi kalau memang kito masuk kriteria, silakan datang ka kantor, kito akan cubo usulkan. Betul, betul. Nah, tolong beko masyarakat, itu ajo harapan kito. Iya, tanyo ka kantor wali, ka baik ka Bu Ica ataupun ka Bu Ocha. Beko Bu Ocha, kalau jo Bu Ocha ko, apo, kami taruih konsultasi masalah bantuan iko. Iyo, banyak. Bah, awak dapek PKH dulu, ado urang PKH. Kito caliak dulu masalahnyo di ma. Jadi, jan kito basangko-sangko buruk dulu, eh. Basangko-sangko buruk. Oh. Ki, hari tu ado lo nan mangecek kato, eh, nyo pai ka kantor wali nyo. Kek dikasari dek urang di kantor wali tu. Iyo, mungkin mode iko agaknyo tu, yo. Iyo tu, oh, siapo Rabiatun pai ka kantor wali hari tu? Iyo. Itulah memeng-memeng pulo. Ah, mode iko lah, Tek. Mungkin kok dek sia dikasari kantor wali, suruah tanyo jo sia. Ah, kan itu. Ndak ado. Iyo, iyo, iyo. Kok ado masyarakat nan maraso mungkin tapo tanyo, baa dek masalah, dek apo nyo. Ya, kok tibo, kok ndak elok pulo tibo. Biasonyo kito kalau di kantor wali ko, kito sampaikan mun itu. Kito sampaikan elok-elok, kadang-kadang beko ado kawan-kawan, kito torang. Iyo, iyo, iyo. Kadang-kadang beko mak lawak wak torang, beko sajoleh-jolehnyo. Mungkin ndak dikasari, mungkin kok ado agak takasa nyo, mungkin kan takatokore kecek kasa itu. Itu mah lah nguk-nguk ajo nyo pulang. Ya, besok suruh bantah baliak kantua wali baliak. Dia besok samo ajo nyo ka kantua wali. Ah, jadi. Itu dek Ocha bagai. Oh. Ah, harapan iyo, Ocha. Harapan Ocha. Iyo, kan itu. Fenomena kalau untuk PKH ko. Kalau PKH ko ndak basiagak doh. Iyo, iyo. Kalau ado lah yang manonga-nonga, tek, misalnya PKH batambah, PKH batambah. Ah, kan ngalik pun itu deh. Ah, tu lah bagaduru datang ka rumah Ica ya. Iyo. Pakai cek cako lah lonyah, eh. Iyo. Kalau ado manonga-nonga itu, tek, atau dunsanak-sanak atau tetangga, tek, batambah PKH kini urangnyo ko. Ah, jalai capek picayo lah, tek. Oh, nan galak, tek. Tanyo ka Ocha. Tanyo ka Ocha dulu. Nan galak, tek, bagai, eh. Oh, kan panyo ka rumah Dewi dah. Bu Dewi, buliah nambah PKH kini nyo Ocha ni kan? Maksud awak, cik? Jan KK sajo. Aku KK awak, nyo di rumah Bu Dewi dah, pokok. Jadi, ya itulah baa lah. Ya, mangkonyo sampai ko tek rancak kito batanyo ka nagori. Iyo. Datang ka kantua di nagori. Dapek informasi model itu dek tek di nagori contohnyo, batambah PKH kini. Ah, jan bagaduru pulo ka nagori, jan bagaduru pulo ka pendamping. Tanyoan, pastian dulu, baik ka pendamping atau ka Kasi Kesos. Masalah ndak bisa kito pungkiri dek Mak Tapa jo etek dek kan. Iyo, bana diserbu kalau ka bantuan PKH ko. Lah jaleh dek Sita deh. Kalau paham deh. Iyo, ah, namo ke. Jadi nan cako jan dijapuik dulu. Ko hari kan lah ke-10 keh. Ah, ndak usah dijapuik dulu. Awan ganti deh. Eh, dah ujuang eh, nak kan. Nak wan deh, kamu jadi sepekan lai, pagi di seborang ni. Ubi gitu kan lai. Ubi dah. Ayo, jadi, iyo minta tolong kanakan deh, iyo. Kok lai ado namo? Peluang. Ah, peluang. Usulan juo lah. Bayanglah dek adiak. Nah, jadi bisuak kami antaan KK ka kantua wali. Ah, ka kantua wali. Kami ndak bacarito-carito di lapau lah. Iyo. Langsuang ka kantua. Ado urang batanyo ka awak, awak jualan je lah Iwan, eh. Ado iyo, tutang gitu. Kalau tontu dek tek saketek. Sudah itu, namo ke, awak doa ni, Wan, ni, ko pendamping-pendamping sosial ke. Kita baliak manih, Wan. Nah, iyo, iyo. Lah lupo nak kamu sampai. Wan, baa lah ko. Kito doaan pulo lah ko, nan pendamping-pendamping sosial, nan karajo-karajo sosial nagori ke. Jak perangkat-perangkat nagori ke. Yo, baati lapang, murah rasaki. Jan ditambah bini. Ah, iyo, itu karena tu lah kan. Mamak. Ah, itu, Tek, eh. Yo, mode memang dituntut yang pekerja sosial ko yo harus mode itu, balapang dado. Iyo, iyo, iyo. Kalau ndak balapang dado, ndak amuah. Iyo. Yo, walaupun sakali-sakali upek puji ndak lopeh doh, yo, Mak. Yo, nak. Apa ndak lopeh? Namonyo kito bakarajo masyarakat, melayani masyarakat. Tapi harapan kito, silakan beko, baa ka baa namonyo nan pemerintah nagori ko, kok dapek bantuan ko yo marato, tapi kan kok dapek. Iyo. Ajak baa namo ke, ajak bajuta pulo nan kito tarimo dek kojo kito, dek kojo urang-urang sosial deh. Iyo. Iyo, Tek, eh. Iyo, itulah. Lah lamo Ocha duduak teh, nak ayah, nak anak. Alun hari leh. Abih lah minum dalu. Aia lah susah. Lah ado raso, nah, lah salasai nan katik tanyo raso ado. Iyo. Ah, nan takana dek, eh. Yo, kalau iko lah, nak ko beko kan nomor nakan kali yo, nan dia mamak. Ah, iyo. Nah, bisuak ado nan paralu-paralu, Mak langsuang tanyo, daripado Mak bukak di pajak. Iyo, iyo, Mak telepon sajo. Oh, ko paralu datang, nomor Ocha jan, Wan telepon telepon di malam. Ah, itu ajo lah, Mak. Bangi, Wan, bako. Kita ndak dah lamo tingga, eh. Lah bauan dah. Alah, kan? Alah, lah bauan. Alhamdulillah. Lah bauan, lah baduo anak. Jadi kini kami modeko lah, Mak, Tek, cako dek lah lamo bacarito, namo nan aia lah mulai abih. Ako ado jo nan taraso-raso, namo kami pun bisa lo keko baliak bocah, eh. Kalau lai dak sibuk beko, kontak lah. Iyo, namo ke kok ka kamari juo ki baliak jo Ocha. Boreh bantuan kok lai ado bau-bau kamari ni. Batanak awak siko we tu, ah. Eh, kok bisa jak itu kito baoan cako e dah. Batanak awak siko we, Wan. Iyo, mungkin kito tanyo, nan cako kito tanyo dulu ka KPM. Ado ndak, nan ndak ka diambiak boreh? Oh, baitu. Ah, kok lai namo, tapi kalau bau-bau ajo, salah, Wan. Dicari pulang baliak. Nanti lah padi. Ya, baitulah anakan deh. Ha, bocah. Ha. Makasih banyak dah. Makasih banyak. Ko rumah jak ikonyo. Kalau rancak lah mulai bansuan. Sajuak siko, Tek. Ndak taraso ajo hari ni, ha. Alhamdulillah, walai sajuak sikonyo. Alhamdulillah. Ndak taraso ajo hari ni, Mak. Iya. Yo, makasih banyak, Dek. Samo, Tek. Dek nyinyir yo faktor U bagai, eh. Iya. Tuan, oh, anu ke? Bisuak pagi hari ya, nyo Wan ke? Satu. Ah, satu. Ah, tu, tu. Hari no yang siapa ya? Kata tuan dia. Ita siapa lah, kok KK, kok segala macam. Adih, adih. Wan pai ngaia dah. Dah mangaia ajo lah kawan, lah pukul 11 hari. Eh, 11. Ah, jan lupo Wan mambaok panyingkok pintu pulang. Salam lah juga. Lah elok, Wan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wan ngapain pintu di? Jadi.